1 Korinti 15 ayat 33 seh 34 bagen nina, "Ola kal kam papak pergaulen si la mehuli, ncedaken biak si mehuli. Bejorelah ukurndu ku si benar, janah ola nai bahan dosa. Piga-piga i bas kam lit denga si la nandai Dibata, si enda kukataken gelah mela iakapndu." Sibar jem, bujur. Kuakap adi kerna nuriken penggejapen itadihken kami saja irang man si rangkusa. Ya, bujur kami man bandu kam tuan rumah si enggo mbuka PJJ-ta i bas berngi si sendah. Gundari seh kita ku diskusi. Ope denga kita diskusi, rende kita lebe sada lagu, man bandu kam host kami, babaindu lagu-laguta. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palasna nampati, em ate mekuah, musih Tuhan Yesus enggo kap nampati, meriah ukurta adi teman pulah, masap kebiaren, cedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina. Teguhlah temanta, gelah ola celus, situduhken dalin, gelah ola mampang. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Ya, gundari seh kita ku buku bimbingenta. Bimbingenta, pejorelah ukurku si benar. Ndai enggo ibacaken tuan rumahta 1 Korinti 15 ayat 33 seh 34. Gundari seh kita ku diskusi ntah pe sharing, si pemena nina, turiken pengalamenta uga pengkebet jelma si ketergantungen narkoba. Peduaken nina, kune lit anggota jabundu tergantung narkoba, kai nge arus ilakokenndu? Ya, kuakap diskusita i bas berngi enda, ise kita lebe si muat bagin? kerna diskusi si pemena. Turiken pengalamenta uga pengkebet jelma si ketergantungen narkoba nina. Jadi, gundari narkoba enda tuhu-tuhu kal jadi musuh negara-negaranta. Terlebih i bas Sumatera Utara, narkoba enda jadi nomor sada kita di Sumatera Utara. Andi nina Gubernur Sumatera Utara, bicara tank pe siban ngelawan narkoba enda, lenga bo ngasup nina. Jadi sungguh menarik memang i bas gundari enda, narkoba enda enggo sungguh-sungguh merajalela i bas negaranta enda, terlebih-lebih sabu-sabu. Jadi seh ku pinggir-pinggir deleng pe kerina enggo seh ku je, ku kuta-kuta si ndauh pe i kota nari enggo mbue si terlibat narkoba enda. Ya, man bandu kam, Bapak Juan, coba benaken dulu besik, uga kerna pengalamenndu, kerna cerita-cerita teman, tah uga ia kerna narkoba enda. Ya, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, kalau pengalamanku selama, ya, kita bisa tahu lah, UKI ya, UKI Cawang. Itu bagaimana komunitas dari sukunya tinggi sekali dan kadang-kadang peredaran, bisa dibilang peredaran narkoba juga tinggi. Karena secara, ya, gampang lah, bisa dibilang kalau kita nongkrong aja pasti ada yang datang nyamperin gitu. Memang di UKI ini ngeri kalau memang kita nggak bisa jaga diri ya, bagi yang, karena pengalamanku waktu kuliah di UKI luar biasa, kita berperang melawan narkoba, apalagi kita himpunan juga suatu lembaga organisasi mahasiswa, itu harus bisa bekerja sama dengan pihak dosen itu untuk memerangi narkoba. Karena banyak sendiri kadang-kadang bisa dibilang kalau ada bahasa BTL, Batak tembak langsung, ya kan? Kalau udah masuk UKI, itu bohong namanya nggak kena narkoba. Karena mereka akan mencoba bagaimana merasakan jadi anak ibu kota, ya kan? Karena dengan bandar ini kadang-kadang menawarinya dengan pergaulan. Ya, bisa dibilang teman-teman kita yang dari kampung langsung ke Jakarta, yang tanpa ada saudara di Jakarta, bisa dibilang langsung ngekos kuliah di Jakarta, ya, itu paling gampang dimasuki oleh orang-orang yang memang pengedar-pengedar itulah. Jadi memang kadang-kadang kalau udah kena seperti itu, yang pasti kuliah nggak ada yang berhasil. Jujur kubilang, karena di angkatan kami sendiri juga ada. Jadi setiap kuliah dia nggak pernah masuk. Kadang uang kuliahnya yang dikirim dari orang tuanya pun dipakai untuk beli narkoba gitu. Dan lebih parahnya lagi, kadang-kadang kita, teman-temannya, ya menjadi saling curiga. Karena pada saat kita kumpul, ada barang kita yang hilang. Jadi kita kadang-kadang curiga siapa ini yang ngambil. Jadi ya mereka pada saat itu mereka butuh terus, bisa dibilang terobsesi harus memakai. Kalau nggak makai, mereka menganggap nggak sehat. Gitu. Jadi memang semua jenisnya hampir sama, ya kan? Kalau yang tadi dibilang ketua bahwa sabu, ya sabu itu kan yang aku tahu ya, itu membuat orang menjadi fit kembali. Ya, dalam arti apabila kita misalnya kurang tenaga ataupun mungkin menurut kita, kita mau kerja lembur, ya itu harus didorong seperti itu kalau orang yang ketergantungan. Karena dengan dipakai seperti itu, dia merasa tidak pernah lelah. Dirinya itu tidak pernah lelah, dia akan terus bekerja pada saat, cuman memang pada saat sudah efeknya habis, itu akan benar-benar kayak orang mati. Tidur total, istirahat total. Dan dia bisa dibilang nggak sadar diri lah. Terusnya bisa dibilang, kalau yang modelnya kayak mungkin kita tahu juga ya, yang sejenis ganja atau rokok, yaitu bisa dibilang kalau orang pemakai itu ya menganggap bahwa dengan memakai ganja masalah hilang, karena dia mengangan-angan gitu, jadi berandai-andai, jadi seolah-olah hidup ini enak lah menurut dia kalau dia pakai narkoba sejenis ganja gitu. Nah, beda lagi kalau memang ini banyak tipenya, ada juga inek lah ataupun bisa dibilang pil ya, semacam obat kapsul. Ya, itu dipakai juga memang untuk kita cukup, pada saat kita pakai itu kita harus, maksudnya tetap beraktivitas. Kita nggak boleh pakai itu tanpa aktivitas, itu akan hancur badan kita. Jadi, inek ini kebanyakan dipakai oleh olahragawan. Karena kenapa? Jadi olahragawan menganggap bahwa dengan memakai itu, tenaga dia dua kali atau tiga kali lebih dari yang biasanya. Gitu. Maka memang dari semua itu memang kita tidak bisa, ya, kita tidak pungkirilah, apalagi di Tanah Karo, ya, kita dengar bahwa banyak sekali sekarang peredaran ganja, ya, sudah mulai masuk ke perkampungan. Ya, jadi memang, ya, dari kitalah, dari gereja, ya, minimal dari GBKP, ya, coba bisa mengingatkan ataupun bisa dibilang kita mensosialisasikan efek-efek dari narkoba yang apabila kita gunakan gitu. Karena pada saat kita kecanduan, bisa dibilang kalau kita punya tabung gas pun, tabung gas bisa dijual. Yang penting bisa menikmati, itu yang bahayanya. Gitu. Jadi, semua yang di rumah kalau memang sudah pemakai narkoba itu nggak bakal bisa punya harta benda. Karena mereka akan mencoba mencari untuk mencoba tetap menikmati lah, walaupun memang gimana pun caranya dia tetap harus menikmati. Tuh. Kadang-kadang bisa dibilang kalau yang kecanduan rela jadi kurir demi bisa memakai. Nah, itu yang paling bahaya gitu. Karena memang ya harapannya sih kitalah dari tingkat sektor ya kita coba bisa memberikan apa sih bahaya dari narkoba, apa sih resikonya gitu. Karena orang yang memakai narkoba ya nggak bakal lama jalannya gitu, karena polisi pun udah tahu kan kondisinya. Dan maaf kata, kalau sudah masuk ke polisi, kalau udah bicara narkoba, itu uang kita itu kayak ATM sama polisi. Dia tinggal nyebut berapa puluh juta, kita harus bayar supaya kita bisa bebas. Kalau kita pun nggak mau bayar, kita akan kena terus sama dia. Jadi sudah jadi pancingan dia gitu. Makanya hati-hatilah, bahaya narkoba banyak sekali. Ya harapannya kita nggak bisa, jangan sampai terjerumus lah. Mungkin aku boleh share film sedikit, Ketua, biar bisa kita lebih paham sendiri mengenai. Ya, silakan. Izin share ya. Oke. La farola, la farola, la farola, la. Bujur, Ketua, mungkin itu film pendek dari aku dan ya semoga berguna lah buat kita. Bujur. Ya, terima kasih Bapak Juan si mbue enggo nuriken kerna bahaya-bahaya narkoba man banta, benar-benar tuhu kin narkoba enda gundari sangat mendunia. Jadi bisnis narkoba situhuna sangat menguntungkan karena konsumen-konsumenna gundari pembludak nina kin. Jadi hati-hati man banta kerina pengguna si man anak-anakta untuk menjaga gelah bahaya narkoba enda benar-benar sangat, sangat dengan sangat. Ya, man bandu kam turang kami Nande Dora, karena dari sisi kesehatan, karena narkoba enda uga nge enda. Coba turikenndu sitik. Sorry lebe, Ketua, bas dalan denga kami, Ketua. Oh, oke, oke, Kak. Ya. Ya, apai denga kita si nambahisa kerna sharingta i bas nomor sada enda ndai. Aku tambahi, Ketua, me banci. Iya, banci. Ya, kam juga nari. Ya, bujur, jenda itambahi kami bas sharingta nomor sada, turiken pengalamenta uga pengkebet jelma si ketergantungan narkoba. Enda lit sada pengalaman bangku. Sada pengalaman bangku ningku, tapi labo aku make ya. Bicara tes urin pe nina pang aku bagelah. Jadi, pengalaman kerna narkoba enda, lit enda si kuturiken enda si realita. Anak mama, banci kataken umur mudana ceda. Umur 15 tahun denga enggo mengkonsumsi narkoba. Jadi, sada pengalaman bangku ningku, aku merenda pe lenga ku Jakarta, sanga tanah Karo denga aku, kerina temanku memang narkoban bagelah. Tapi ya, puji Tuhan kataken bangku, aku la sempat tergiur bagelah. Jadi memang adi narkoba enda, adi enggo si tergantungan ningen e, enggo mesera. Sebab ina si pernah aku ngerana langsung ras si enggo kecandun, memang adi pake narkoba enda pas bagi kata si perlebe enda. Sehat kin daging e nina, bicara bak-bak pe utang enda kam salang bagelah. Lanai lit man tangkelen, adi enggo kena narkoba. Fisikta pe reh megegehna. Cuman, adi enggo kenca kere dosis narkoba enda, bagi kuidah anak mama enda, banci kari telu wari telu berngi, medem lalap. La medak-medak man-man pe lang. Jadi, em dalanna dagingta perpanna, sabna beltek e lo si isi. E makana, adi tergantung narkoba enda ngeri. Janah adi enggo si kena narkoba, si parah kal ia, temanna pe lo lit. La lit kalak nemanisa em ka adi si enggo kecandun narkoba. Je, tawa-tawa je si sada. Enggo bagi kalak bebe. Adi kalak bebe ningku e keda kam, di atas batu e sitik bagelah. Lanai belik si nemanisa. Maka man banta pe kita kerina lebe mamre bas sektor polisi enda, ya adi banci, ula kami kita konsumsi narkoba. Baik si uga pe situasi kondisi. Adi memang kita erkiniteken, makana narkoba ningku e, bas kuta kami memang tutu enggo mekelek. Sabna kubegi informasi kuta nari, 5.000 pe enggo dat. Setengah G nina, em bahasana to. Lanai bo sada G, setengah G pe enggo banci konsumsi narkoba, e maka enggo ceda. Sabna aku lo melaku ningku kuta ketubuhenku, mesuka kak namak sen, maka mesuka ningku, mahong kerina, berngi maka sen. Jadi, ulih mahong labo kupergunaken. Nukur narkoba. Intina kal ningku, sada jelma nge merenda nai si mbenaken, siapa enggo kena kerina. Enda anak mama kal, e maka mekuah ka ateku enggo. Bebe bagelah, datas moto e sitek. La lit temanna. Jadi, pas ka sesuai ka ras temanta pe berngi si enda kam. Pejorek ukur si benar, ukur si benar nina ras sharingta pe nina si tergantung narkoba. Jenda kam, enggo jelas nina bas 1 Korinti ayat 15, 1 Korinti 15 ayat 33 seh 34, nina jenda bas ayat 33 enda, ula kal kam papak pergaulen si la mehuli, ncedaken biak si mehuli. E maka ula kita papak, ja pe kita ringan, enda kam tergantung kita ngena. Memang bagi kata si perlebe enda, adi nter kita bayak, jadi pengedar lagi kita ntah jadi bandar. Apalagi bagenda situasi sulit mak sen kam, perlu ka nge memang, tapi ula, bage ia. Lo lit oratna. Lo man kai pe na, pangan kita ngemo. Ngemo gia dat 50.000, yang penting halal nina kin. Daripada jadi bandar narkoba kita. Cuman adi kunin bas kita Mamre Kolose enda, adi kunin tampang-tampangna la bulik pidah bandar narkoba bagelah. Adina penipu lit kang sitik bagelah. Em lebe arah aku, operator, bujur. Ya, bujur, Bapak Felix. Oh, iya. Setengah G guna berarti enggo seperapat asak kak ence, adi 5.000. Ya, ise denga kita si nambah enda kerna sharingta i bas berngi enda. Adi lang, gelah lanjut kita ku nomor 2. Nomor 2 nina, kune lit anggota jabundu tergantung narkoba, kai nge arus ilakokenndu, nina. Ya, apai kita si muat bagin i bas sharingta i bas nomor 2 enda nda? Si benaken pe arah nomor 1, si lanjutken pe ku nomor 2, lo kami nda masalah. Jeng abang kami Bapak Meli. Ya, Ketua. Wah. Kam bas pemerintahan enda kam tah. Uga lit pengalaman-pengalaman si bagenda si idahndu? Ya, aku pengalamanku bas narkoba nindu labo saja ngatasi anggotaku bas narkoba lit. Nah, baru-baru enda la kam ndekah, telu anak buahku iangkut BNN. Nah, reh ningku, aku lo kam kularang, Pak. Seh kerja, bicara benterkenndu pe kulo dalah masalah man bangku, si penting iberekenndu bangku tanda ia itahan kerna narkoba ni. Ningku bingung ia. Siap ningku, la jadi masalah baban. Monggo. Si penting lit berekenndu tanda bukti ia narkoba. Em maksudku masalah narkoba ndai. Jadi, adi nina ndai Bapa Pelik si ujung nari, ngeri nina kin, ya memang kin ngeri. Lebih asa minak pikot. Em ngerina narkoba memang ngeri. Jadi anggotaku pe kena, memang cukup jadi problem memang. Jadi, asa gundari si telu ndai pe enggo pecat, nah, saja didenga empat nari ia dalam proses penanganan lebih lanjut. Jadi, uga tindakenta si narkoba nindu ndai, aku pe berat nangko akap makana. Pun sekali manggalak kita bicara buku lu pikir kulo biang ena asal enggo berekenndu bangku tanda terima bahwa ia narkoba la masalah ni. Em berat nangko kuakap bage lah. Aku sendiri ku berat. Maju kena, mundur pe kena. Kita makan ukuran. Jadi enda mengatasi salah sada problem bebas si kuhadapi, termasuk anggotaku, jadi kena penyakit si bagenda rupa. Jadi penyakit mula jadi ndai gampang denga nge. Enda ka anu ngeri. Bagi kata ndai kin bagi bapa, kata Bapa Pelik ndai. Asal kan sabi ndai bagi kalak bebe, bagi kalak bodoh. Tapi adi ndai meliar. Asal kan sabi ndai enggo bagi lampu kriminakna. Minter ngeloyo. Tapi adi lengah ndai meliar. I reh penina sange aparat ya, karena aku kudukung memang. Silakan semua, Pak, sikat habis nih. Kerina la jadi masalah. Bersihken dosa kerina la jadi masalah. Si penting lit buktina, laporan ku petugas sebagai ia pemakai ntah pe ikut berbuat narkoba, aku. Menggo maka aku berhadapan ras kalak mereng. Em ngerina. Jadi, lebih kena asa kalak mereng kita menghadapi kalak narkoba enda. Sebab ia ibereken ndai waras. La bereken la waras. Jadi man banta pe memang sada ancaman, sada problem. Aku bagian sekolah. Ya, makna lit begah ndai senge, ya terakap situ kuakap serembas. Jadi sebagai shock terapi, iberekenna saja bagi kata ndai, bagi penungkunen enda, uga kita menghadapi kalak si bagi narkoba ini, enggo mesera. Temani perlu tertemani, ikut perlu terikutken. Mesera, adi bagi kami ngado na payo. Sidalanken pe labo. Tertemani pe labo. Mesera. Aku bage si kuidah. Bagenda-bagenda ni, labo nyambung. Nah, apalagi kan muka keri-keri minak nana ia. Enggo harusna ipakena. Kai pe ninta la erdalan nai. Bagi kalak bebe. Tapi senang lit minak nai, ayo. Kita banci komunikasi ras ia. Tapi pe bagi kataku ndai. Ikut-ikut pe la ikut-ikut. Mungkin tapi ninta la ikut. Serba susah lah kita berkomunikasi dia ketergantungan. Mesera kal. Nah, gua habis bulan mesera. Nah, enda me sitik tantangan man banta, adi lit temanta si enggo ia kena narkoba. Cakap tengteng pe la cocok, cakap payo pe la cocok ras ia, cakap kai bereken. Aku bage me si kualami, kendala besar aku bage lah. Enda me sitik bas aku sitik untuk memperjelas kunun-kunun nomor 2 enda. Bujur. Ya, bujur Ketua. Ya, jadi adi lit temanta ntah pe anggota jabuta kena narkoba, enggo mesera, bagelah me akapndu. Ya, apai denga kita si nambahisa? Karena penungkunen ntah pe diskusita i bas berngi enda. Ya, Pertua, Bapak Cinta, bandu sitik gelah. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Ya, ma begi sora kami, moderator? Begi, begi, Pertua, lanjut. Ya, jadi adi kune lit anggota jabunta tergantung narkoba, kai nge arus ilakoken. Ya, jadi i bas kami pe nuriken kerna narkoba enda labo kami beluh. Ya, erkiteken memang mulai kin lahir seh sagendari ngidah narkoba pe langa pernah si asli selain bas TV-TV ngenca sidah bage ia. Nah, jadi artina labo pernah kita merasaken gua nanamna kin narkoba saja, arah si nituriken arah media massa, ya, enggo me enda sieteh bage lah. Adi dampakna man kalak si terkena, enggo me langsung sidah bage bagi arah perkade-kaden bage ia. Lit sidah kuga ia memang adi enggo kena narkoba enda, memang enggo tuhu-tuhu sulit kal untuk memulihkan. Tapi banci sinen sitik gundari, mbue si ngatakenca maka kalak terjerumus ke narkoba, enda erkite-kiteken ia kurang diperhatiken, khususna man anak-anakta bage ia. Anak-anak remaja si terjerumus ku bas narkoba kurang perhatian arah orang tuana bage ia. Jadi ia mencari hiburan tersendiri, kesenangan tersendiri, akhirnya mencoba-coba. Kenca enggo ia masuk ku narkoba, memang sulit kal untuk piga-piga kalak si enggo kena narkoba, sulit untuk kembali bage. Banci katakan sulit untuk kembali. Nah, jadi adi bas berngi sendah kuga si bahan adi enggo kena narkoba si lakoken, ya, adi sidah gendari ula kita, adi kita orang tua, ula kita mbiar namaken anakta ku rehabilitasi, bage cakap kami. So, nah, di rumah tama, labo mempan di rumah, itambari sulit. Tapi adi enggo keria irehabilitasi ras tim medis si memang berwenang, si meteh uga cara pemulihenna, kenca ia mulih i rehabilitasi, kita berikan perhatian, ula tadingken ia, bage maksudna selalu ia mendapatkan perhatian ke arah keluarga terdekat, em paling utama kal akap kami. Nah, jadi adi mengenai dampakna enggo me sieteh bagelah, adi kalak si kena narkoba enda, adi paksana ia kena narkoba, enggo akapna kita si la waras bage ia. Akapna ia si waras, padahal ia si la waras, akapna kita si la pemake enda, akapna kita kalak bodoh bage ia. Bagi sidah kami piga-piga kasusna bage akap, bage idah kami. Jadi, kai gelarna, man banta idah kami, ya, kita ambil pedulilah, sebabna bage ndai ma adi la kita peduli, ya, kerna narkoba, untuk menangani, membentengi keluarganta, banci keri terkena. Jadi, akap kami bage saja menca, kita harus membentengi keluarga, alu kata Dibata, alu memberikan perhatian yang besar nandangi anak-anakta, khususna anak-anak si enggo menanjak remaja ras permata. Em sitik arah kami, moderator, bujur. Bujur pertua, ya, ise denga kita si nambahisa. Ekel gimana, Kel? Pengalamannya dengan teman-teman? Lanjut, ya. Ya, adi bage kin enggo kap jelas man banta kerina, si peseh me enda ku pembimbing, ope lenga seh ku pembimbing, rende kita lebe, man bandu host kami, buatndu laguta. Mana, Kel? Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, rikutna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar duta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar duta. Ya, man bandu kam pertua kami, ibereken kami waktu ras kesempaten. Lampas nari pe bandu ketua. Lalah, tah langsung saja dua siapa, gua kira. Gasndu kidah ateku. Gasndu kal. Betul lah, langsung sekali ya, pertua. Oke, ya. Aku kan gas kami bage. Oh, bandu ya. Pejore ukur ku si benar, enda rikutken ras hari anti narkoba. Stop narkoba, say no to drugs. Ya, stop narkoba. Jadi, adina ngerana kita pejore ukur ku si benar, ya, cuba dage si ukur-ukuri lebe. Adi kune ukur e la jore, banci kin nge pengkebetta pe jore? Adi ukurta la jore, apakah mungkin apa yang kita lakukan ke dalam hal-hal yang baik? Tentu enda menjadi salah sada perenungen man banta, sebab di dalam tubuh yang sehat terdapat juga jiwa yang sehat. Adina tubuhta lanai sehat, jiwanta pe lanai sehat, lanai jore. La pedah perukuren. Peruis saja pe adi la jore, latih siakap. Terlebih-lebih, adi lit ka kalak, katakenlah ia dagam, ya, sitenahken kalimbubu. Ya, sitenahken kalimbubu. Kutenahken kam Ginting mergana ku bas kerja-kerjangkulah misalken. Reh kam, tapi peruisndu pe la jore, bas aku pe la jore, ye. Bas aku pe la jore. Artina kehadirenndu la mempetungkungken, bage ia. Berarti perukuren pe la jore. Adi perukuren la jore, makana melala kal dampak-dampak si banci, si la benar si lakoken kita. E makana adi sinen situasi i bas kegeluhenta, maka kai nge erbahanca ukurta e la jore? Tentu mbue kal faktor-faktor si melala penyebabna. Tapi ate kami ngatakenca, kai pe penyebab bage pe ras faktor-faktor si bahanca la jore e, banci min siarahken ku perukuren si jore. Sebab adi kune la jore i bas perukurenta, banci pe mbabai kita ndabuh ku bas dosa. Adi la jore perukuren, banci enda mbabai ndabuh ku bas dosa. E maka, i bas PJJ-nta berngi enda, kita iarahken segelah kai pe perukurenta si la jore e, banci iarahken ku ukur si benar. Janah enda me jadi sada perenungen man banta. Maka adina arah pengogenta, i bas 1 Korinti 15 ayat 33 seh 34. Engkai makana Rasul Paulus ningetken man kalak Korinti? Sebab i bas paksa e kalak Korinti dipengaruhi kembali kinitekenna oleh pergaulan-pergaulannya dengan orang-orang di sekitarnya, si lit ngatakenca i bas pengajaren makana labo pernah lit kekeken Yesus. Labo banci kalak mate keke mulihi. Sehingga terganggu imanna, akibatna i je melala kalak si enggo tek pe enggo terikut ia. Adina enggo terikut ia, tentu makana secara iman kalak enda lanai terselamatken. Lanai ia tek tentang kematian Tuhan Jesus, makana kematian e akan dibangkitkan, lanai ia tek. E makana enda ilayasi Paulus, ditegur sama Paulus. O kalak Korinti, ola kal kam papak. Bage nina. Jangan kamu sesat. Pergaulan si la mehuli encidaken biak si mehuli, nina. Pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Selama enda akapndu enggo tek kal ia kerna uga Yesus. Tek ia maka Yesus mate, tek ia maka Yesus enggo bangkit. Tapi oleh karena pergaulannya, dia dipengaruhi kembali oleh ajaran-ajaran yang sesat. E maka ola kal kam papak, nina. Jangan kamu sesat. E maka tole ipe ikatakenna, "Sadarlah kembali sebaik-baiknya dan jangan berbuat dosa lagi. Pejorelah ukurndu ku si benar," nina. Em i bas temanta i bas berngi sendah, i bas ayat 34 bagian A-na, pejore ukur ku si benar. Bagi katanta ndai, memang sulit kal adina enggo sempat ukur e erbahanca kita ndabuh ku bas dosa, janah dosa e enggo ngerimrim i bas dirinta, sulit kal untuk merubah kembali. E makana ikaitken enda ku bas narkoba. Sue ras Hari Anti Narkoba Sedunia. ate kami nuriken sitik bagenda. Ada dua zat yang dikenal di alam ini. Ya, ada dua zat. Yang pertama adalah zat aditif, yang kedua adalah zat adiktif. Zat adiktif dikelompokkan menjadi ada yang dikenal dengan narkotika, ada dikenal dengan psikotropika, dan ada dikenal dengan psikoaktif lainnya. Adina ngerana kita tentang narkotika, psikotropika, sebenarna i jenda lit golongan-golonganna. I bas narkotika pe lit golongan sada, golongan dua, golongan telu, golongan empat, bage pe i bas psikotropika lit golongan sada, dua ras telu. Maka kalak sini enggo terpengaruh zat adiktif, e me kap yang dikelompokkan tadi dalam narkotika, psikotropika, dan zat psikoaktif lainnya, ada cara kerja yang merubah di otak manusia ini, juga di tubuhnya, yang dikenal dengan tiga, udah, yang tiga. Yang pertama dikenal dengan stimulan. Contoh stimulan ini adalah detak jantungnya yang semakin cepat, e maka jago akapna bana adi enggo gunakenna. Aktivitas sarafnya pun semakin meningkat, ya. E maka si peduaken dapat mengakibatkan yang disebut dengan sedatif. Ya, yang tadi adalah satu stimulan, yang kedua sedatif. Sedatif ini adalah termasuk dia seperti dihipnotis, ya, termasuk dia depresan, mengalami tekanan yang tinggi. E makana si peteluken bagi si enggo sikataken kita ndai, halusinasi. Itu tiga efek yang ditimbulkannya. Halusinasi ndai berangan-angan. Begini, begini, begini dunia ini. Bage ia. Tentu enda kerina, ya, tentu enda kerina banci menghambat aktivitas-aktivitas saraf pusat yang memberikan daya-daya khayal yang sangat tinggi, sehingga ketika orang menggunakan itu, maka dia mendapatkan sebuah halusinasi. E makana kalak si enggo kena e, si pertama lebe kesadarannya menurun, dapat dia dehidrasi, artinya tidak ada keseimbangan di dalam tubuh, banci pe merusak sel otak yang disebut dengan stimulan, mengganggu kualitas hidup, ya, mengganggu kualitas hidup, dan ini sangat berbahaya sekali. Engkai maka berbahaya ning kami? Adina terganggu kualitas hidup, lanai meteh mehuli, la meteh mela, kai pe banci ilakokenna gelah dat sen, adina enggo dat sen pe ia tujunna nukur narkoba. Si terakhir, dapat mengakibatkan kematian. Ya. Em jenis-jenis narkoba, ya, jenis-jenis zat adiktif, narkoba dan psikotropika, bage pe piga-piga hal si harus sieteh penyebab-penyebabnya. Adina enggo sieteh akibat-akibat si enda, makana tentu enda lit pencegahenna. Labo saja anak-anakta, kita pe orang tua melala ngeasikenna. Ndai enggo isingetken Tanah Karo peringkat kedua setelah Papua. Ya. Itu di Indonesia itu loh. Tanah Karo setelah Papua. Rata-rata orang tua adalah bandar narkoba di Tanah Karo. Siapa jadi sasaran? Anak-anak remaja dan anak-anak SD. Em gundari. Anak-anak sekarang banyak diiming-imingi. Ya, diiming-imingi. Kalau kamu mau pakai ini, kamu nanti dapat hadiah. Apalagi kapndu anak-anakta SD, ya, banci siidah. Ya, gundari arah rumah kami enda pe, kenca enggo Covid enda ndai, anak-anak seh kal teremna usur berkeliaran pada jam-jam sekolah pun, ya, sampai-sampai jam 2, di atas jam 12 malam. Aku la kuteh arah rumahndu enda uga. Arah rumah kami enda la enggo bage, gundari em si terjadi arah lingkungan kami enda. Adina itatap ayona, akap deba lanai manusia. Ya. E pe salah sada ancaman man banta, man anak-anakta. Salah sada ancaman. Engkai akapndu maka la jadi ancaman? Maka ninta ndai kualitas hidupnya tidak ada lagi, lanai ia meteh mela, e makana adi lit raganta keranjangta pe je banci bis bene. Nah, itulah akibat-akibat itu semua. E maka iingetken man banta. Kita pe sebagai orang tua, ula salah pergaulan. Banyak juga orang tua yang salah pergaulannya. Ya. Sehingga orang tua-orang tua sekarang pun mengambil jalan pintas. Ya, kemudian mau mencoba-coba. Ya. Em gundari pengaruh-pengaruh e kerina. Janah gundari melala kal dayan. Ya, melala dayan. Adina kabenjah ia dagang. Asal saja ninta bage, bage-bage saja ninta, bage ndekah kita kundul bas kede kopi, lit kede kopina piga-piga, bage si man kudeta. Kari enggo lit si ndeheri kita. Enggo lit. Piga bandu ninang mis. Mereka itu memakai kode-kode saja bage. Tempa siakap-siakap, ntah kai nge ateta, tapi bage ninta. Lit kodena kin bage. Yang tidak dikenal pun kalau dia punya kode bage, ada kode-kode sandi mereka masing-masing. Aku la kuteh arah kuta Bapa Milenia. Lang da kam arah kuta ntah da kam. Bas batang rimo e kin pe ganja nge suat. Rimo buahna ganja. Em gundari si terjadi Tanah Karo. Ya. Mbarenda sapo-sapo ka pe melala e. Sapo-sapo. Khusus malam hari untuk menyabu. Gundari aku dalan-dalan ka sekitar kutanta, lanai ka kuidah lit sapo-sapo ndai. Ya, ada istilah di Tanah Karo dulu, tenda biru katanya. Adi nangko tenda biru da kam, lit kode-kode tersendiri, banci i je ingan nyabu. Ence, ise iakapndu je kerina, polisi kang i je kerina. Polisi Tanah Karo memang begitu, apa sekarang. Ya, baru-baru ini juga ada Kanit Reskrim, Kanit narkomanya sendiri ketangkap kan? Ya. Masa Kapolsek di Payung juga ketangkap narkoba? Nah. Kanit narkoba Tanah Karo 2 bulan yang lalu juga masuk. Weh, termasuk Kanit Reskrim Kota Poltabes Medan. Masuk. Weh. Uga me akapndu bage. adina jadi panuten si yang mengerti hukum pe, ikut ia terlibat i bas si bagenda rupa. Adina kami i sekolah, jelas kal enda iajarken kami, ya, tentang zat-zat adiktif enda dan jenis-jenisnya semua. Itu kami ajarkan memang sekarang di sekolah. Kita perkenalkan semua itu, zat-zat itu semua. Gelahna anak-anak e ula ia terpengaruh. Adina enggo itandai anak-anak e, makana enda nespam, enda ekstasi, enda heroin, enda opium, enda ganja, enda nipam, anak-anak e sudah mengenal. Dia akan kenal, oh, bahwa itu sebenarnya adalah ganja. Ya. E maka man anak-anakta pe perlu enda pendidikan sejak dini. Ya, pendidikan sejak dini. Kita memperkenalkan, ya, adina nendo bas buku-buku IPA atau biologi, ya, anak-anak akan mendapatkan pelajaran itu. Enda perlu pe sibimbing, ya, perlu sibimbing. Adi sasaranta ku anak-anakta. Tapi yang menjadi parah nanti apabila sasaran itu tembusnya adalah ke kita, ya. E makana labo saja bagi kata kami ndai anak-anak yang salah pergaulan, tapi kita pe orang tua melala denga kal salah pergaulan. E makana ula kita papak. Sebab adi kune la jore ukurta, enda mbabai kita ku bas dosa. Ya, mbabai kita ku bas dosa. Adina kita kari enggo terpengaruh ku pergaulan-pergaulan bebas, maka la saja ngenca dosa, rumah tangga pe icedakenna. E makana nina enda ndai kam, pejorelah ukurndu ku si benar. Adi jore ukurta, sehat kita. Pikirenta pe la macam-macam adina jore. La mbuai perukurenta ku jah ku jenda. La saja enda Mamre. Moria pe bage. Dakam adina bas tipiah dakam termen kang mon diberu pe kena narkoba. Apalagi akapndu adina artis-artis ia dakam. Termen ka sidah diberu pe kena narkoba. Bahkan, ya, banyak sekali. Tapi perlu siingat bahwa kita harus memang selalu memberikan edukasi kepada anak-anak kita. Adina lit keluarganta kena narkoba, jangan pernah kita ragu untuk memaksanya ke dalam rehabilitasi. Ya, ula pernah kita ragukan. Dan harus memang kita paksa ke rehabilitasi. Gelahna ulanai ia ketergantungan. Ula ka kita ragu melaporkan ke polisi. Ula kita ragu. Sebab adina kune kari leben polisi ndatkenca, akan sulit untuk direhabilitasi adina la melala duitta. E makana secepat dini atau sejak dini harus ditangkal itu. E maka tetap pe siadaken komunikasi, komunikatif kita. Ya, komunikatif. Labo ka harus sipedauh adina keluarganta lit si kena narkoba. Tentu enda sibimbing ia terus, siarahken. Gelahna ia pe jore ukurna, lanai ia ketergantungan. Melalui rehabilitasi, banci pe ia malem. Jadi enda maka kami man banta kerina, makana e maka perlu kal sipejore ukurta ku si benar, gelah ula arah pergaulenta kita ndabuh ku bas dosa. Kita perlu relasi, tapi ula kita terseret. E maka, untuk memilih relasi, kita pe harus metenget. Gelahna teman pergaulenta pe banci terseleksi dengan baik. Hati-hati kita ula terpengaruh. Sebab adina kune terpengaruh kita, adi ateta ndai nakam baba terang, piah kita pe enggo jadi gelap. Tentu labo enda perayakenta. Perayakenta makana tetap kita i bas terang. Adina terang e tetap sibaba ras sipindo gegeh man Tuhan, maka kita pe tetap i bas terang. Bujur, enda me si ibereken kami bas berngi enda, mejuah-juah kita kerina. Bujur Pertua i bas pencerahanndu i bas wari si sendah. Gundari seh kita ku persembahen. Tungkenca kari persembahen, selanjutna kari ku doa syafaat, man banta kerina awani perpulungen, ntah lit denga si mentambahen kerna doa syafaat, banci ilaporkenndu gelah icatat pertuanta. Man bandu tuan rumah, lit secara khusus si mentotonken? Tuan rumah. Kuta pe Pertua, mentoton kang sakit ia piga-piga bulan si lewat. Gundari pe langa pun sehat. Ise, ise? Bibi kuta. Oh, orang tua Robi? Ue. Oke, oke. Saja kuakap, Pertua. Ya, adi lanai lit si mentambahen, masuk kita ku persembahen, man bandu host kami, ibabaindu lagu persembahenta. Nalerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu. Gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Nalerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau malem, beteneng ukur kami. Pasu-pasundu em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Mari radu ras kita i bas pertoton syafatta, ertoto kita. Dibata, Jahwe, si niitandai kami arah AnakNdu Jesus Kristus, bujur Bapa, i bas enggo itemani Kam kami, i bas ngorati sada bagin KataNdu, e makana, o Tuhan, Kam si pepanken KataNdu enda, gelah banci ipejore kami ukur kami ku ukur si benar, gelah alu bage Bapa, la kami ndabuh ku bas dosa arah relasi hubungen kami i bas kerina kegeluhen kami i bas doni enda. Tuhan, i bas paksa enda, i ja keluarga Robi Barus si enggo jadi tuan rumah kami i bas RPJJ, e makana, o Tuhan, i bas keriahen ukurna, i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan, bage pe kerehen jemaat Tuhan, sada pertoton kami nandangi keluarga enda. Pasu-pasu Kam jabuna, Bapa, bereken Kam kesehaten man bapa ras nande i tengah-tengah jabu. Terlebih-lebih pasu-pasu Kam pe kerina pendahinna, jadiken keluarga enda pe jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan. IpengasupNdu pe tole, o Tuhan, keluarga enda jadi keluarga si setia man Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Jadiken Bapa keluarga enda jadi Mamre ras Moria si dem alu berkat-berkat Tuhan. Tole pe Bapa, Kam si encukupken ras si engkuhi i bas jabuna. Terlebih-lebih, o Bapa, berendu pe man keluarga enda anak dilaki ras anak diberu ku tengah jabuna, segelah malem atena Bapa erdibataken Kam saja. Arah kerina pe pendahinna pasu-pasuNdu. Datsa rejeki si simpar, dingen ngasup ia ngataken bujur katawari paksa pe. Tuhan, nandangi orang tua, e mekapken orang tua Robi Barus. Nande kami si piga-piga wari si lewat Bapa lit i bas kurang sehat. Enda pe Bapa pasu-pasuNdu ia tole, bereken Kam kesembuhen man orang tuana pe Bapa. Gelah orang tua kami enda pe dat penyembuhen i bas jamahen Tuhan nari. Bapa, i bas Kamis si reh, tuan rumah kami, keluarga Karmin Gultom, bage pe si jadi pembimbing Pertua Emeritus Bulang Aldi. Man tuan rumah, bage pe ras pembimbing Bapa, i bas wari Kamis si reh, Kam Bapa si masu-masusa, kerina i bas persikapen, bage pe kesehatenna Kam Bapa si merekenca. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi pemulihen kesehaten Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, bage pe ras Nora, Bapa Suranta Surbakti, Bapa Ripel Ginting, Bolang Aldi, bage pe ras Pinem Aldi. Senina kami, Bapa Atan Sembiring, anak kami Karel Tarigan, orang tua kami Bulang Juan, bage pe ras Karo Juan Pandia. Orang tua kami Bapa Silvi Tarigan, bage pe ras nande kami Karo Silvi. Tuhan, Kam Bapa si menyembuhken kerina i bas pemulihen kesehatan. JamahNdu ia, gelahna tuhu-tuhu arah jamahen Tuhan, orang tua kami enda ras anak kekelengen Tuhan kerinana lampas ia madan. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi Pertua Bapa Peco Sembiring. I ja, o Tuhan, akan dilakukan operasi prostat. E maka ertoto kami, Bapa, gelahna kerina proses enda berjalan alu mehuli i bas kerina tindaken, bage pe ras tindaken perawatan-perawatan si i rumah sakit. Lampas ia madan, Bapa, lampas ka ia mulih, banci ka pe dahikenna dahinna, terlebih-lebih i bas pelayanenna pe. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. I ja senina turang, anak kekelengen kami, si berulang tahun kelahiran, e mekapken anak kami Fiona Beru Tarigan, bage pe ras anak kami Kinar Beru Ginting. I bas pertumbuhen, bage pe perkembangan, terlebih-lebih i bas pendidiken anak kami enda, Tuhan si masu-masusa. Tuhan, i bas ulang tahun perjabun, e mekapken keluarga Naras Bapa Rizky, keluarga Pertua Bapa Cinta Sembiring, bage pe keluarga Rizky Tarigan. Bapa, i bas ulang tahun perjabun enda pe, Tuhan si masu-masu jabu enda. Jadi keriahen man keluarga, ras tambah-tambahindu pe kemesraan, bage pe nambah-nambahi kemalemen ate. E maka Bapa, pasu-pasu Kam kerina jabu-jabu enda pe, i bas kerejekina pe simpar berekenndu, gelahna ia pe tole ngasup guna ngataken bujur man Tuhan. Ertoto pe kami, o Bapa, man kami kerina si pulung enda, terlebih-lebih man kerina jemaat-jemaat Kolose. Maka bereken Kam pe tole kemalemen ate bage pe ketutusen i bas kami kerina ngikuti kegiatan-kegiatan gerejandu. Bahan kami, Bapa, semakin setia man Tuhan. Pasu-pasundu pe maler man kerina jabu-jabu kami. Bereken Kam pe kesehatan man kami, o Tuhan, dingen dat kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Tuhan, i bas rencana gerejandu, e mekapken i bas tanggal 3 ras 10 Juli ilakoken kerja rani. Ertoto kami, Bapa, segelah banci min kami kerina jemaat Tuhan, khususna jemaat Kolose, banci mempersiapkan diri guna kerja rani enda, lako mereken si mehulina man Tuhan, sebagai ucapan syukur kami i bas kami ngulihken sada bagin pemere Tuhan. Man kerina pe panitia, Bapa, pasu-pasundu, gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Man pengurus PJJ kami pe, Bapa, enda ertoto kami, gelah kerina pe pengurus-pengurus PJJ kami bereken Kam kesehatan man bana, gelahna ia pe reh beluhna i bas ngaturken perdalanen PJJ kami enda. Tambah-tambahi Kam pe kemalemen atena, Bapa, ia i bas erdahin, i bas ngelai Tuhan. E maka, Bapa, ertoto kami, i ja enggo iendesken kami sada bagin persembahen kami. Enda pe, Bapa, pasu-pasundu, tambah-tambahindu pe tole rejeki bas kami kerinana, gelah reh ngasupna pe kami tole nehken persembahen kami. Ajari Kam pe kami tole, o Tuhan, guna makeken si lit i bas kami. Enda pertoton kami, Bapa, sertaken Kam kami. Bahan Kam pe i bas istirahat kami i bas berngi enda, sikap pertunduh kami, Bapa, pebedakndu kami i bas daging mejuah-juah. Aloken Kam dage kami, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan i bas pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabah Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur Pertua, kami atas nama pengurus ngataken bujur man banta kerina si ikut pulung i bas berngi enda, terlebih-lebih man bandu kam tuan rumah, pembimbing, bage pe host kami. Sehat-sehat kita kerina. Jadi, momo tambahen sitik i bas kami nari, karena tanggal 3 i bas kita kerja rani pagi, kita kebaktin gereja ibenaken jam 8, jam 8 erpagi-pagi. Gelah ula kita lupa, jam 8 erpagi-pagi kita kebaktin.